Padahal ini ruang kebuka loh, nggak ketutup ini. Jadi kita coba selama 10 menit kita di sini ada apa aja kita gali. Oke, kalau cicak yang udah nggak kesini, kita jadi reptiler nih. Oke, mungkin kita ceritain gini. Jadi tadi gue coba mau ngambil coba tarik yang benar-benar yang gedenya, cuman nggak kena. Jadi yang lainnya itu ya buat tips buat kalian aja sih ya. Kenapa kita jongkok? Tripod kita pendek. Jangan ngomong itu kenapa jongkok, mau berak enggak? Tripod kita pendek. Iya, penuh. Jadi kita tadi gue mau kasih tahu aja. Jadi tadi mau ngomong apa ya? Oh ya, makhluk halus biasanya memanipulasi manusia. Kalau andaikan manusia itu nggak tahu, dia pasti iyain aja. Dia pasti setiap makhluk halus itu ngomong, ya gue paling berkuasa, paling ini segala macam, pasti, ya kan? Jadi kayak ibarat kata mereka pasti manipulasi kita biar kita tuh terkecoh sama mereka. Jadi kita tuh nggak tahu siapa penunggu paling kuat di tempat itu, kayak tempat ini gitu. Tapi kalau orang yang udah tahu, dia tahu. Oh ya, ini lokasinya ada di Petukangan Selatan, Jakarta Selatan. Tempatnya dekat rumah gue. Yang mau tahu, subscribe dulu, like, comment, dan share. Kalau mau tahu ya komen. Terus jangan lupa juga di follow di Instagram di @pembuktianmisteri_. DM aja kalau mau tahu lokasinya, ntar gua kasih tahu. Barangkali ada yang mau main-main ke sini, biar mereka ada tamu-tamu gitu, ya kan? Buat para spiritual yang lainnya kayak ibarat kata Kipran Lewo, John Narisa, atau Sarawijayanto dan lain-lainnya, Mbak Mijan, boleh main menelusuri tempat ini nih, apa nih, buat konten mereka juga, bantu subscribe mereka juga buat tambah lebih besar lagi. Jarang-jarang kan subscriber dikit tapi ngasih ke subscriber yang banyak, siapa tahu ketularan gitu, jadi ngikut. Lumayan, ayo bantu subscribe buat bikin challenge apa kek, konten apa kek, biar keren gitu. Dan zaman sekarang itu buat jadi lokasinya ini di pinggir jalan. Jadi kalau misalnya dengar ada suara motor, mobil lewat segala macam, ini lokasi pinggir jalan, tapi nggak pinggir banget. Kotor. Ini kita berapa menit ya? 10 menit ya, kita duduk senyap gitu di. Oh, boleh. Coba pakai stopwatch 3 menit lah. Cukup kayaknya. Diam-diaman, musuhan dulu. Ya. Kalau bisa mau sila. Kan kotor. Sekali dulu. Enak. Ya. Kalau bisa bersih. Ya boleh lah, terserah kalau mau ini. Oke, pakai sendal bisa. Ya. Itu kayak semedi gitu. Semedi dukun. Idenya tegar, katanya kita silat 3 menit, kita diem-dieman. Tapi bukan berarti diem-dieman kita nggak. Itu
pohon bambu sama katanya kuburan ya. Di samping sini juga nih persis dari kuping sini panas. Iya pas kalau gue ujung sana loh. Ini sebelah kanannya kan ada kayak ada ruangan kayak kamar mandi, taruh kamar mandi ya. Coba lihat shot sebelumnya. Lupa tadi kita juga ke stop watch di siapa tuh yang lewat? Lewat jendela, seret, ketular. Jadi kita ini kamera di stand ya, di standby kamera itu di situ. Jadi kita nggak ada yang megang kamera di sana. Jadi kita nggak bisa explore sekelilingnya. Jadi benar-benar ketangkap kamera. Oh dari dekat dari sini pengen berasa. Sebelah kiri ya. Kalau gua marahin ini ngintip, tadi dia ngintip putih-putih. Iya. Ada yang ngintip putih-putih, serius. Ada yang ngintip di sebelah situ. Pas kita nengok lagi ya, pas kita nengok lagi, seret masuk lagi. Siapa itu? Nggak ada suara-suara gitu ya? Kita nggak berani barbar. Apa tuh? Ya makanya kita nggak berani barbar. Kita bukan youtuber barbar. Kita cuma ngusulin ada apa aja di sini. Terserah mau pada ngomong cemen lah apa terserah dah. Cuma jaga aman. Masalah kita jaga aman aja, banyak yang itu ngeliat. Oh dari tadi yang ngeliat itu sosok ini yang dibilang sama Randy tadi tuh yang kunyit putih itu loh. Iya. Kayaknya dia mungkin nggak keganggu, jadi seneng malah kita datang ke sini ya kayaknya. Tadi ngeliat di pinggiran sih. Gak apa-apa lah, liatin mah. Ini berarti kita jadinya 10 menit lebih. Apa? Iya. Sebelah kanan. Ini kok. Nggak tahu udah kedengeran apa enggak ya di sebelah sana. Karena ini motor lewat juga tadi. Kamu bilang? Bunyi kenceng banget. Cuma jauh. Katanya. Yang tadi. Lewat tuh. Di atas. Bener Pi, nggak tahu lewat. Merhatiin.
panjang. Hmm. Ya udah 10 menit. Ya. Oke, kita udah 10 menit. Oke, mungkin kita ganti yang lain untuk ya. Oke, bincang kita terus di pembuktian misteri.